Пӗтӗмпех тӗп тумалла приговор пурнӑҫа кӗнӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарта вӑйӑ автомачӗсене преспа пусарнӑ. Пресс айне ҫак кунсенче 15 вӑйӑ автомачӗ тата 29 хушма хатӗр лекнӗ. Тар тӑкса ӗҫлесе илнӗ ҫӗршер ҫыннӑн укҫине тимӗр хурахсем ҫаратнӑ. Конфискациленӗ пурлӑха полици ӗҫченӗсемпе Росимущество представителӗсем тӗп тунӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пирӗн республикӑра астармӑш вӑйӑсем йӗркеленӗ 11 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. 800 ытла вӑйӑ автомачӗ туртса илнӗ, тӑватӑ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ку синкерлӗхпе кӗрешес ӗҫе кашниех хӑй тӳпине хывма пултарать. Пирӗн ҫӗршывра общество тӗрӗслевӗ тытӑм хута янӑ. Экран ҫинче сайта кӗрсе вӑйӑ заведенийӗ вырӑнне карттӑ ҫинче палӑртмалла. Ку пӗлтерӳ вара тӳрех право хӳтӗлекен органсем патне ҫитӗ. Малалла ҫак сайт ҫинче ку е вӑл заведенипе ҫыхӑннӑ йышӑну ҫинчен пӗлме пулать.